Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Haflong along National Girl Child Day arni kepaman pon. Haflong along National Girl Child Day arni kepaman labangso kepaman pon along non kevangji along so-arlo atum aputhak alam amokha sitame chethan chimum pon lapen labangso amei along Haflong along kedo ACS klembangpi klembangphu atum sitame chetongdunsi so-arlo atum aphan pirthe along kejok nangji lapen kachere pon kedo nangji pu haihui alam aputhak than pon. Lapen labangso amei along penang an kethe keding atum sitame chetongdunsi mesen mesen alam aputhak than pon. Lapen tovarpi along sitame armu kachijeng pado ponsi labangso National Girl Child Day arni kepaman pon pachun pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Amri Helping Hand Society pen hanso processing aputhak ni krepho amei kepajut pon. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Amkachi CFC hall along Amri Helping Hand Society mephi Binolian Phangchopi pen chepatirpi ponsi kedamtang Arkoi niphai sirkep arni pen pini an hanso katiki pen ale kechepalongji aputhak lapen ke hanso pen kecho ason heihui kasemar pen angtan an kejor pen ale kelongji aphan se kipi pini pejut ponlo. Lapen puthot Jangmilen Model Project amu tame keron pon lapen ke kiphir kethak aseki sitame pipon. Labangso aseki kipi Amri Helping Hand Society pen patirpi ponsi NABARD Assam Regional asai hem pen kacherap lok pen pini sai chotiki atum aphan kangthur asai amung than ponsi jasemet NABARD pen tame kacherapdun thedung do pusi Bendang Aier NABARD DDM pen than pachini pon. NABARD pen isi a project sanction do lake Jangmilen tiki iji aphan pusi DDM pen pachini ponlo. Fr. Joseph Thangkachan Jirsong asong Director Diphu pen jasemet Jangmilen katiki pen ale kelongji aphan penang an alam sitame than ponlo. Jangmilen katiki pen kosonsi tangka kevangji lapen Jangmilen ko-an i-ok epran aphan keme keme mate cancer keso kelong atum aphan kecho nangji akenangsot kaprek kaprek keso tame me-i pusi than ponlo. Anparta labangso aputhak ansose kiphir kethak abidi pen amang ketur kepame pen chenglok machine lapen emethang therang ransi kethak aputhak tame Mensing Bey Handloom and Textile Officer West Karbi Anglong pen than pachini pon. Labangso sai katiki pen ale kelongji aphan jasemet hanso processing aseki kipi ni krepho aseki kipi atum Sotkiri Bey B Science Agriculture lapen Mirjeng Ronghang M Science Agriculture atum pen patangsi certificate tame ron ponlo. Lapen Chief Guest Mensing Bey Ganglion Textile Officer, Jirsong asong Director Fr. Joseph Thangkachan lapen Bendang Aier NABARD DDM atum chetongdunsi ardi pipon pen mesen pen mei pachun pon. My name is Bendang Aier. I am the District Development Manager of Karbi Anglong, West Karbi Anglong, and Dima Hasao districts. My organization is NABARD, that is National Bank for Agriculture and Rural Development. And today we have inaugurated the Model Millet Project for West Karbi Anglong district, covering 50 beneficiaries. The inauguration of this Model Millet Project is in continuation with the declaration of the year 2023 as the International Year of Millet by the United Nations. So under this project, we are helping the farmers not only to go for production of foxtail millets, but also we are looking at extending the necessary linkages, the value chain from production to processing to marketing, so that the income of the farmers increases. The farmers' income increases, they have access to better nutritious food, so that their health also improves and they have also access to better income. For implementing this project, we are partnering with Amri Helping Hand Society, Amkachi. Thank you. Tarapung Honghari adhorom kekroi arat do-an cheng kangthum karni, lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung ahavar arat mate Honghari adhorom kekroi arat do-an cheng kangthum karni asai paman ponlo. Lapen bangso cheng kangthum karni pon along kachepatirpi pon lake Ram Rongpi arat pensi kenangji asai do-an sitame chepatirpi ponlo. Lapen bangso cheng kangthum karni aron ajutang kenangji do-an asai cheparideng ponlo. Lapen bangso cheng kangthum dam lake Baroi Samson Taro ahem pensi kangthum asai denglo. Lapen Karbi Honghari adhorom keja pon Chinthong asar, Ronghang asar, pherangke lapen lunsepo lunsepi, rong asar, mekar sarlar, habe pinpo, aklimang phar, rat det do-an alir acham pen chetongdun. Lapen ningkan pharo keplengji apor ahut sitame inut Duhuidi Khoya Hanse pen kaningje pon ke lapu helo. Karbi Honghari adhorom kekroi arat do-an ke emethang Karbi riti niti kerim kebi abang ke non ove kimi atum ta tingne nangne pusi Karbi arat aphan choningri pon. Tangte pherangke atum athengno nangkapachinidun alamthe le arju pon-ik sinang. Tarapung pen Jorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Ne henlo nang archak, nang henlo ne archak pu athepi enponsi Bekro Terang Chingrum Amei kebipon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Lower Tarapung Saitaro arong along Bekro Terang Chingrum Amei pemanpon. Bangso asai kepamanpon nangkok ke kur isi keduk kesung adam asar pangri pangdon along kachera thekji aphansi bangso Bekro Terang Chingrum Amei pemanponlo. Lapen kur isi phutung phitung kachelir kachepor akenangsot pu mathadamsi bangso amei biponlo. Lapen non ningkan kethom chok-etlo. Lapen non kevangji apor ahut sitame Bekro Terang Chingrum Amei pemanponbomjilang. Kachinghon Bekro Terang kedo-an aphan sita moning asengkan ahut ke un-an alir acham pipon nangji, do-an Bekro Terang kedo-an aphan sita nangchetongdun nangji pusi birta achetai along pen pachinipon. Bekro Terang Chingrum Amei pemanpon lake idon pen tangka 500 chirungponsi bangso amei pemanponlo pusi Rajiv Bey ahin pen pherangke atum athengno birta nangpachinidun. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Bangso nangtum noksong kachingrum aphuthak ithi thini thani ma? Choro parpiklo la nelitum noksong aphan karjupon apot lapen itum along nangkachetongdun apot, aphrangsi abangke nelitum kethan kangtung abangke lalo. Nelitum kachingrum athe abangke nelitum ke akaprek kali, nang henlo ne archaklo lapen ne henlo nang archaklo. Labangso kachethan kachepare lapen adunthu abangke nelitum rong along, Saitaro rong along nelitum ha mentuni penta sar pen thedun rap atumlo. La anparta me nelitum aphan thang kapasiksak ave apotsi nelitum arusose ilitum ke medunsen nangji lapen chokdunlim nangji, ilitum anok hum atum, ilitum anoksong atum an abangke sar alam pate pekpedet nangji lapen la Chinthong asar pen chenglok, pherangke pen chenglok, mekar asar pen chenglok, la kadokave rong aron atang ateng pen dodun thak peme nangji pu nelitum kachethanpon. Labangso kachingrum alamthe abangke lahelo. Tangte nangtum la keduk kesung kadokave kacherapji lason aphan ta nangtum planning bonaipon do ma? Nelitum ke lahelo, lasi nang henlo ne archaklo lapen ne henlo nang archaklo pulo. Neli la mane neli jongsi sungdet boidet pulo tangte nelitum thurjok pensi nelitum alangliphan rap chitudunpo. Nelitum tangka avedet ahut tame nelitum ke sang elindet tame nelitum ke chijor sitame mate haladak tame thonnam nang, wan sitame nelitum ke chingvaipon lapen cheparaipon. Tangte nanglitum labangso non kachingrumpon ke nangtum konat arong pen lo nangtum? Nelitum non amat ke arong kaprek ave, nelitum ladak Saitaro arong amekar atum det, nelitum akaprek atum pen ave, lasi nelitum abangke mainly ke focus abangke nelitum ke lalo, ilitum arong along, Saitaro arong along abangke ilitum abangke dothak peme nangji, ilitum si choklim amekar plang nangji pu nelitum ke main ke lahelo lapen adunthu abangke nelitum kesungdet keboidet ahut abangke nang ne archakdun nangji, lapen nang kesung ahut abangke ne nang archakdun nangji. Nelitum labangso agreement ensi nelitum ke lapusi ningkan kethom an pining abangke kechoklo. Amlong arong along Karbi asengkan kimi ketalon dunji aphan chesik chedang ponlo. Nijang Karbi Anglong Amlong rongsopi along Arnam Sarpo Riso Nimso Ateran atum pen chepaterpi ponsi Karbi Sengkan Kimi Thangthang niphai isi arni mesen alir alon pen ketalon dunji aphan sikdang pontanglo. Karbi Sengkan Kimi ketalon dunji aphan athepi jutang cheraikomlo pusi humpon. Pining pen an ingdeng throk plengtanglo. Lasi aningkanvang ason thakthaksi pining lethot tame mesen me-et alir alon pen Karbi Sengkan Kimi ingdeng throk kepleng katalon dunji aphan Amlong arong along tame chesik chedang ponbomlo. Thangthang isi arni Thangthang Retlang pu pacheton dunsi rit kelangdam ajaimek tame pedo ponji pusi tirikam atum pen pachini ponthu. Ahok lamlun tomo tomi kangthum kejoi ke kali. Karbi atum kopi apotsi Thangthang niphai isi arni Sengkan Kimi pu ki-irlo. Lahai alamthe aphurkimo ove kimi atum ke kachininelang atumsi ke-onglang pule pudet sitame hingnone. Lasi lahai aphurkimo ove kimi atum kachini akenangsot binong, lasi Sengkan Kimi arni lahai atomo kachethan nangji akenangsot. Amlong arong tame nangtalon bom vangbom pining an ingdeng throk nangplengtanglo. Mesen pen kapachun ponji aphan tirikam atum pen sikdang ponbomlo.